i 2020. Tema eleni ydy aelod deallusol a chynghoriad. Teimlwch grwpiau aelod deallusol. Feel the beat. Tema, that's the theme for this year for the World IP Day. So first things first, let's get this over and done with. There's no fire alarm planned for today, so if it does go off, please follow me out of this door as quickly as you can without ringing. Turn left and up the main door. Either side to make tea and coffee's here. Please help yourself. And we're really happy to have you today. It's a really important day in the year for us as M-SParc to actually celebrate the IP inside. Got translation facilities. We're going to be there at a pryd. Mi ddylech chi fod trwy'n mynd o gweithio. Cofiwm aros bach. Iawn. So mae'n bleser gyda ymlaen I Lambert, sef bargyfreithiwr eiddo deallusol. Os iawn efo ni yma yn M-SParc, a ni'n falch iawn o fedru digwyddiad yna diwrnod menter a diwrnod. Dwi'n mynd I siarad yn Saesneg. Felly bach. Rhaid ni ymarfer siarad ar y iaith. I'm not sure as a Prince of Wales or if he the king, but he did go and spend quite a lot of time at school. All studies in Welsh. But I did understand what you were saying. It is a big festival. We've been celebrating this M-SParc ever since 2019, which is a year after it. And it started off as a small assembly in Bodwell. It's growing. Online. I'm pleased with that, and I must congratulate you all for this very, very special indeed. The festival is really not so much a festival of creativity, enterprise, and innovation. This is a thing which we do here. I've got Gwendian has picked up a very, very, very program there of speakers from all sorts of areas. I have contributed one speaker, and that is Wales's respondent, young composer, classical composer, Jack White. Jack recently won Camerata. He's done the score for 2 ballets by Cymru about the word. Which will be available at the beginning of the soon. But right now, we have give you a brief introduction to this work. It's coming up now, haven't we? There's my chambers, my study. Yes. So it's runs.
unique set of skills within composition to arrange something successfully for whatever medium. Yeah, and what sort of choirs are they? Are they adult choirs or are they school choirs? It's mostly for adult choirs based in London. I've done a few other arrangements in my time for sort of string quartets and other things, usually kind of more occasion based like weddings or celebrations of such, but generally they're for semi-professional choirs. My favourite work of yours recently is when Voices Rise, which I think is you wrote a few years ago for the 40th anniversary of Manchester Camerata. Can you tell me a little bit about that competition? I saw the competition advertised. I just thought I'd throw my hat in and have a go. I did a little bit of research about kind of emblems and things that are important to people in Manchester, and the idea of the worker bee came out very strongly. So I tried to incorporate that's actually the sound of the worker bee. So at certain points in the performance, you might have heard there's a kind of buzzing sound that the choir were making, or I hope it sounds musical. It did in the performance. I hope it's come out on the recording. And incorporating that idea is really important for the choir because they obviously wanted something to celebrate their, I think it was their 40th anniversary, but they wanted something that was very clearly located in Manchester, that they felt they had, that could celebrate their time spent in the city. So I managed to put all of those things together, and I wrote hopefully quite a uplifting song because it was supposed to be quite celebratory. And I think that's a nice thing to be able to do, to write something that is celebratory, because a lot of the music that I enjoy listening to and maybe writing even isn't that celebratory. It's more contemplative, or it's maybe a bit sadder. So actually, this was a little bit of a break for me in terms of writing something that was happy and celebratory, and that had just the ideas of people that kind of come together and sing and celebrate. Where can we get a recording of it? I know it's on YouTube, but is there anything else that you bearing in mind that you've got a recording copyright? The copyright for that will actually be reserved for the choir, because that wasn't something that I had any hand in. So I imagine if you wanted to record of it, you could ask the choir directly. So because it wasn't I didn't organise the performance or the recording, so unfortunately that will just be with the choir. It's my rights as a composer, but the recording itself will be with the choir. Thank you very much, Steffan. Music. It's important to start off with a musician, since a real composer Peter Mike. Next speaker is somebody after and I think he's coming up to my half a piece of couple of times. Yes, indeed. Emma Richards is your regional policy advisor for United Nations. She works at the Intellectual Property as it was called for about years until 2008. And her job is to explain the way in which text businesses in various industries, and in this case it's music publishing. So, Emma, would you yes, so I can explain that to you. Hi everyone, quite rightly said, I work report, and that's where our main office is. We are part of the larger organisation, which is the science and the industry and trade.
So that's where we sit under that. But it's our responsibility and to people rights doesn't have but why intellectual property is important is because it's equity. When you're starting off a business, you really think, I'm not inventing anything, I can is a lot more to IP. It's a case of thinking about your business and thinking, okay, I can't protect the concept of the like elements, especially if you create music as a musician, I suppose. It builds it more. And it's really good because on IP, we recognise in the landscapes and then build back into our business. So the government will really push on testing like the IP options, but they're important to make them safeguard. So what is it? What IP? It's not really a one sentence answer. We'd like to say it's a collective term, but there's a lot more. It's your creative assets in it. So like I said, it's about establishing within your business elements. So if you are inventing that, you could consider if you've got branding around your branding. If you've got products that are physical appearance, you could consider protecting it by design. Copyright, the area that we're focusing today, is an area of IP that there's no way to apply for copyright, there's no register that you can register on. There are nuances around the globe when it comes to copyright, but in its simplest format, if you create a piece of work, you automatically, there are exceptions. If you're going to create copyright as part of employment, if you're a contractor, you would take your own rights. But in a general sense, to generally say, the absence of a register, how do you prove that there's a number of things you can do. You can keep as records of it as much as you can. You can use the copyright symbol that you create to display that this work is protected by copyright. If anyone's thinking about copying it, they may think twice. There are certain lengths that people such as Ed Sheeran are going to because his standards are. And he's actually going to the length of it. And that's the key element. If you can, that you've been the significant of that creative work, then that copy. If you've simply got a one version of a piece of work, haven't created work. And that's what we're looking for. And it can be multi-layered as well. If you think of the creation of film, for example, the original. So she owned the rights to that. And then it just expanded. So when you create the films, Jane, like you said, all the I create the rights. They
There will be music created that film, created that music. So it can get quite grey and quite and agreements when you're creating over who will that's what. Confidentiality and trade secrets also form what's known as your IP strategy. There are things within a business that necessarily affect the standard rights, but there are things that need to be recipes, for example. So how do they use the trade secret? So another thing that forms part of confidentiality and trade secrets is how you show, how you customize your personal strategy. And confidentiality agreements within employees, creating I just want to point out as well, we've got a lot of it's really cool. It's very comprehensive and it's written into this IP can get quite technical like law. So what we've tried to do is create a suite of guidance and tools that can be easy to use and so we also was having seminars such as this. We've got a dedicated outreach team. So if you want but our IP basics guidance on our website and lot. So there's a tool which will describe what and then there's an IP health check, which is something that's good for an individual that maybe realises they've got IP, but not. So this diagnostic tool will ask you a series of questions. Business-to-business toolkit is the business advisor, and we are working. And they really which explains how you could leverage it and use it to grow your business. Myself and my colleagues who do this job across other regions are working in partnerships through our networks such as sales and other partnerships across myself, it's the developed nations that we work with, enterprise, investment, and island. We want to reach as many businesses as possible. So the best way for us to do that is and we're here to give support to networks. We run IP's business school. So if there is an IP rich business that needs help, we offer a grant scheme and businesses professional advice. We also offer masterclass training for our business advisors, masterclass as well. And it's an opportunity to speak to tax examiners, examiners who are in debt and understand the IP. So please utilise the information that is given. We've got a very comprehensive website
And one of the best things I would say is it's not straightforward. You will get through to and if you want to know about what's going on, AI and IP, you try to grab Thank you very much. Any questions on that? We do a Q&A session. Oh, right. Yeah, so yeah. But yeah, Anna will do it a bit later. No problem. No problem. Thank you very much. And I use that website even now. To have a look at the practice. But there are all sorts of decisions for hearing officers and ministers like this one, which you can't get anywhere else. Our next speaker is Dr. Steffan Thomas. Steffan is a senior lecturer at Bangor University. He teaches and advises undergraduates and graduates. Now, about 10 years ago, PhD in business management, and their interest, I believe, in digital copyright. And that was very, very much an important thing. I was representing all sorts of people like Spin and Mr. Morris and Mr. Harris and so on, against the music industry and so on. But there is a political economy. And Steffan, I think, is one of the national experts in the field. I wouldn't go as far as national expert. All right. Okay. Every yma I ddathlu alwad, efallai ddisgynnau fwy o ansylwiad hanner heriau sydd yn dweud allan o sicr nabod beth pawb. A'r heriau sydd wedi codi o ran hynny yn y flwyddyn gerddoriaeth. Felly ni eisiau PhD ddeg mlynedd yn ôl yn edrych ar sut i ddosbarthu gerddoriaeth digidol, a sut i elwa allan o'r eiro wasanaeth bach data. Ac wrth gwrs, yn y 10 mlynedd sydd wedi bod hynny, hynny'n lot Felly dyna sy'n gwneud dan sylwg heddiw ydy be ydy'r heriau sydd yn codi dros y 10 mlynedd. A sut mae'r diwydiant angen mateb i'r heriau yna yn cael ei. Felly jyst i osod y cyd-destun sy'n mwy edrych am yr heriau yna. Mae'n werth dweud, mae'r hawlfraint fel gyfraith, gathon ni sgwennu'r lle cyntaf i amddiffyn gyfraith. Gathon ni sgwennu'r fel i amddiffyn llenyddiaeth. Ac hynny wedi cael ei ddiweddaru, ychwanegiadau wedi cael ei greu i'n rhannau penodol, mab, deall bach, yn ymwneud o geisiau amddiffyn y sgôr o y ysgrifenedig o sgwennu'r mewn asydu'r gwybod gydnabod hynny. Bellach, wrth gwrs, bydd yn sgôrs ac yn y ffilm, ac yn y gemau, ac yn y fideo, o'n cynnig cael o gerddoriaeth. Yn lot o addasiadau. O'r ganlyniad, mae'n bwlchyd yn ei greu yn gweithio. Lot o adle. So, o ran hynny, mae'n gyfraith y gerddoriaeth. Mae hefyd werth dweud bod y diwydiant ei hun yn yr oes digidol wedi plygu yn gynt o'r gyfraith. Yn fel ffrindiau sydd wedi dod allan ymhell cyn i ni gallu mateb o ran sut i ni'n amddiffyn. A dwi'n bod y rheolwyr o
hefyd wedi newid ystyried fan bod sut maen nhw wedi newid. Ddim yn mynd i ddod, ddim yn mynd i ddod. It's mae'n gyfrif. Uwban heb ei holi. So, dwi'n chydig sleidio'n o'r gyfer efo rhai o'r prif ddiadau sydd dwi'n meddwl. Ond pan ddoth yr MP3 allan fel format, o'n i'n cydnabyddiad ar gyfer yr Hywel. Ond, pan ddoth hwnnw allan, roedd lot o gartrefi yn barod o'r technoleg i erbyn. Chwarae yn gartrefi. Oedd yn cydnabyddiad yn esgynnydd yn cael ffôn. Ond mae'r diwydiad yn barod yn trio mater. A wrth gwrs, ac yn rwan, mae gen i ffrydio sydd yn gwych ni fel defnyddwyr, ond ella yn peri. Be dig i ni yng Nghymru, efo mae'r lefel o'r economi artistig yn her. Haliadau gan i greu, y ffordd o awr. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn mynd i siarad dim amdano, ond technoleg AI hefyd yn peri her sydd yn creu eto dyna sy'n bodoli arall. Eisiau cydnabod pwy oedd yn economeg. Mae'n lot o hefyd dwi'n meddwl, dyna di'r cyd-destun. So dros y blynyddoedd, mae'n elfen wahanol o gyfraith a wahanol dilliau yn wahanol wedi cael gymryd. So dwi jyst i tynnu sylw at rhain fatha yn Ffrainc, nath nhw gyflwyno 2009 gyfraith y dopi, ac o hwn fatha street Ffrainc o cam ddefnydd mwyn ati i'r ladrad o'r rwytho gyfer. Os o rhywun yn dweud y tro cyntaf, llythyr, os o'n gwneud ail dro, os o'n cyfrannu y bandwidth cyfre, os o'n gwneud eto, wedyn sy'n colli wneud. O hwnnw yn ei le tan 2003, pan gath ei ddynnu allan, oherwydd erbyn hawl i dynnu. Hawdd yno gan ac wrth gwrs, os oes gen ti di o bobl ac eich bod y blentyn yn grisiau yn arwydd y pethau ar-lein, ond bod y riant yn ceisio gweithio o'r tu ac angen o we. Mae'n her. So eto, olchau yn y gyfraith o ran gyfraith yn ceisio wneud a be sy'n actually bosib. Dyn ni wedi gweld ymhryden y ddiweddariad y deddf economi, 2010, yn America, ddoth nhw'n sopa a pepa, sopa yn atal yn ymwneud pepa yn edrych yn adol, a'n y gyfraith, eto mae'n heddi yn ymwneud eisiau ddim pwysig yn gyfrifol, dim ar baich, dim ar gyfrifoldeb, dim ar baich. A mae'n gostus i geisio mynd ar ôl o'r a ddim bod o fel y diwydiad. Eich bod wedi geisio ymateb trwy ffrindiau yn technoleg. Dwi'n weld cyfnod lle oedd watermarking yn geisio gael iTunes am gyfnod yn cynnig encryption ar track annu'r track at hyd at 5 device. Os gyda ti'n gyfrif i'r teulu, pawb am ond o'ch chi'n cael rhoi hyd at 5 copi yn gyfreithiol drwy. Ond os o'n i'n gweud yn dweud export trwy iTunes catalog ac version MP3, ond dwi'n fel eich 8 dod ar iTunes stopio. Nath Sony yn gyfnod ceisio rhoi encryption ar CDs, ond bod o ddim yn bosib copio'r CD a ricio fel at y eto ond ydych chi'n myfyrio yn America a chael cod.
around action. And that's only going to be because the legal CD to get a description. I don't agree. So, yeah, digital rights, tracking systems, watermarking. Yn y bôn, tydi'r gyfraith, oherwydd bod ar ei hôl i gyfatheb. Mewn ffordd, canlyniadau i'r dymor sy'n i ddefnyddwyr. Ond wrth gwrs, yr her presennol sy'n bydy'r gyfraith. Bydd gwerth sy'n cael ei gydnabod yn mewn llwyd. Llwyd yn cael ei gyfathebol, mae'n cash, where ac yn dylwedd ond drwyddad yn canol echo'r yn gyfer i sbio. A llwyd yn decision yn tebyg yn y gwerth. O wahanol i pan oedden ni yn cael lawr wyth y gyfer, werth yn ffeil. Mae'n her eto yn gweithio technoleg. So, bod ei ceisiadau i gael ei wneud i deddfu am gyflwyno a dwi'n meddwl bod e ato y gwrw call eto. So, mae pethau wedi newid. A dwi'n am yn hir, dwi'n edrych yn ôl cyfnod yn bydd yna werthu ffisegol, orion, yr income oedd yn cael ei greu, a trio ffeindio ffyrdd o droi nôl. Mae'r model yn sut mae pobl yn derbyn gyda'r gyda'r. A gamol gyda'r. A dwi'n meddwl, mae'r llenyddiaeth wedi bod, mae'n gwneud yn cael ymchwil ar gyfer PhD. Oedd y llenyddiaeth yn mwyn leid yn ei hanner, ond y hanner y llenyddiaeth yn edrych ar perspektif. Ac o hynny'n positif iawn. Datblygiadau digid, ceisiadau fwy o ffyrdd, fwy o ryddid, a wedi'n edrych sut defnyddio gwrando derbyn. A wedyn o'n rhan arall yn llenyddiaeth o denio technoleg wedi bod i Bydd yn diwydiant yn cael ei greu. A dwi'n meddwl bod y llenyddiaeth o'r data yna dal yn mynd i raddau yn ddod fwy ffordd. Mae llenyddiaeth sy'n dweud bod artisiaid yn gwneud llai o bres. Mae data sy'n dangos bod diwydiant yn gwneud mwy o bres rwan nag erioed. Bod beth sydd wedi digwydd mae'r pres yna. So, o ran yn edrych ar fatha stats flwyddyn yma o 100 allan o adroddiad ar FBI, flwyddyn yma, mae'n gynnu'r 4.8% income byd eang, diwydiant yn tyfu, mae'n 9.5% mwy o income yn tanysgrifiadau, ffydio. Sy'n gorfod bod yn peth da, so dyn ni'n sôn am, dyn allan o oes lawrwyth o anghyfreithiol. Es i ffydio, es i iTunes gael ei sefydlu'n rhywun, mae'n lefel yna o lawrwyth o anghyfreithiol. Sgil blwyddyn ar blwyddyn. So mae'r ffaith bod income yn tyfu, bod lefel o ffrydio gobeithio yn peth da. 5.9% mwy o income yn hawl i perfformio. Ond wrth gwrs, yn erbyn hwn, mae gen i 7.7%. Llai o income ar lefel 3.1% yn llai. Ond efo hwn i gyd mewn gysylltiad, dydy'r lefel income ddim wedi cyrraedd yn ôl ar be oedd. Be dwi'n dweud, o ran y data, yw'n bwysig bod cadw cyd-destun beth sy'n digwydd. Beth ydy da digwydd, llif, a pres, a heri'r diwydiant. Jyst i edrych o ran datblygiadau dwi'n meddwl sy'n allweddol o ran meddwl am. So 99 yn y ffilms yn M-SParc. Ac o hwn oedd y darn cyflym o feddalwedd i gael ei ddod yn ei cyfnod.
di boblogaeth iawn. A'r her yma, wrth gwrs, oedd cyfrifiadur yn bodoli mewn cartrefi boblogaeth. Tolim angen bobl prynu i play newydd yn mwyn symud o cassette i CD, oedd y dechnoleg gynnyn nhw. Pan ddoth Napster, oedd yn hofell am ddim, MP3 oedd ar gael am ddim, ac yn boblog. Ac unwaith i'r farchnad gweld bod o'n bosib gafel ar gyflwyniad. Bach o fuddsoddiad o amser a'r siamser o'r gael gael iawn. Os ydyn ni'n barod o'r ffordd. Mae fe am records llwyddo i gau, Napster yma, wedyn 2001. Ond yn y cyfnod yna, mi oedd y dechnoleg di newid lot. So, ar y pryd oedd Napster yn weithio ar server, a ffeilio gan ei gadw yn y server, os yw'n gweld pwyl. Efo hashnate a'r gallu dynnu o wahanol cyflwyniadau. Hynny ddim. Wel, y brif beth cychwyn troi y diwydiant oedd launchad iTunes 2003. Cyn hynny, ond i'r labelu yn cychwyn troi download stores dyn hynny. Ac ati, so dwi'n bler iawn wedi bethau, eisiau dyna, so eisiau dyna yr hod yma, ond angen campala fel o'n canto. Oedd lawrwydd anghyfreithiol yn fwy ffafriol na'r elfen o ymdrech o angen i wneud cyn i iTunes. Mae iTunes wedi dod a cynnwys y database yma. Ond wrth gwrs, to gen Apple, dwi'n gwerthu'r has, so hwn wedi cael cash cows, os fydd yn mwyn creu. 2007 PRS yn rhoi trwyddyn i YouTube. PRS oedd y corff casglu cyntaf i roi trwyddyn i YouTube. A oedd hwnnw yn adnabod dyddwyr o defnyddwyr eisiau bod yn public. So hynny yn pwynt allweddol o'n cychwyn creu trolbwynt adnabod bod y diwydiant yn symud. Nesaf. Wedyn, 2008, dyn ni'n gweld Llanadrod yn bechau tro cyntaf. Bydd yn cyd-fynd yn y launcher. Unwaith, a mae'r data'n dangos bod cwsmerydd ar y cyfan eisiau weithio mewn ffordd gyfreithiol. Nid eisiau beth anghyfreithiol. Dim ond bod y ffordd gyfreithiol haws, fwy gyfleus, datach, that's bod yn dilyn. So, o hwnnw'n peth bwysig, a dyn ni'n gweld trolbwynt yma. Hefyd yn yr un flwyddyn, mi o'n ymdrech i golygu cronfa byd yn yna alwyd, a bod y pwynt echnogi gyroedd i diar database enfawr byd eang yn mynd i gael ei greu. A gath fi yn neo fel eri i ddisoddi i mewn gwaith yma. 2003, 2004 ar y gwaith yma. Oedd ar hyd i gymryd eisiau cydnabod ac pwy oedd y merch yna be. A dyn ni'n gwybod o'r am sefyllfa ni yng Nghymru, so mae'n elfennau, gyda'r Gymraeg sydd yn hollol o ddifri, sydd ddim yn ffitio mewn tabl o ran beth sydd angen. Gandans, un alw o'r cyfansol. Trefniad penodol, di hynny ddim yn bodoli fel diwydiannau. Trio cael un record, un repository yn dal. So, a job. So, ddodd hwnnw'n ben. A wedyn, 2021, 2022, yn y gwybodiadau gan BCMS a CNN. A yr economi a gyflwyniadau. Felly, na i just rhynhoi drwy edrych ar fatha be ddod allan o'r ddau yn chwilio yna. So, gyda DCMS, dwi'n meddwl bod i canfyddiad yn unrhyw sioc i ddweud diwydiant. Mae nhw'n cydnabod bod hi'n dweud at system llwyddiannus ar y degau gweld canol bach o un cwmni dod yn ôl trwy ffrydiau
bod yna anghyddoldeb yn tal ffwrdd ar yr hawliau i cardio. Bod y diwydiant yn cael ei domineiddio gen brif lafol. A bod yr elfen yna o gystadleuaeth. Mae'r taliadau yn cael ei creu adrodd o beth sy'n cael ei chwarae. A hefyd nôl sbio ar yr elfen yma o mewn y gyfrif charbwr ddiogel yma, safe harbour, sydd yn rhoi exemption i gwmnïau sydd yn cynnal sydd yn hostio gyfrolau sydd yn greu gen. So mae hwn yn elfen eto llwyd ar rhai yn y gyfrif sydd yn peri pryder. Mae'r baich o ceisio ofyn i'r piar gyda'r y broses. A baich yn syrthio nôl ar yr unig broses gostyn. Dyna sydd yn allan o'r DCMS. Mae nhw wedi, yn yr un ffordd, mae'r CMA wedi dweud, bydd oedd allan o'r CMA. Mae'r CMA wedi dweud eto bod yn concerns. Achos yn gyda'i reoli gen cynnig bach o'r brif cwmni ar y top. Mae nhw sy'n gwneud y rhan fwyaf o'r income, ond cydnabyddiaeth o ran eiddo Deallusol bod yn cyfrannu sylweddol at yn economi ni. Ond doedd o ddim yn teimlo bod mae Cymru allan at cael. Ys ti eisiau hir dymor hirfaith cael sut i ateb i'r heriadau. Ond dyn ni'n gweld, mae Spotify, Amazon, Apple yn nhw'n domineiddio. Mae 95%. So dwi'n meddwl, ni fel artistiaid, fel creuwyr, yn gweithio yn y sefyllfa yma. Does dim hwynt ceisio dadlen nôl yn ymwneud. Dyn ni angen ystyried sut dyn ni'n defnyddio'n eiddo Deallusol ni. Dyn ni'n angen creu things. Caniatau creadigol. So dwi'n hoi felly, dwi'n meddwl bod gyda'r atebion yn sicr. So dwi'n ddim yna. Dwi'n gweld o bellor ar y maes. Ond, o be wela i, mae'n ymdrechion i ddeddu. Da ni angen meddwl sut fydden ni da ni yn rhoi loriaeth o'r fformio diffynt a diwydiant. A dwi'n bod y werth just meddwl, mae lot o newidiadau sydd wedi dŵad. Meddwl, bod o ti allan. Mae'r un peth wedi digwydd yn diwydiant ffilm, fel Amazon, Netflix. Dyn nhw ddim wedi dŵad allan o'r diwydiant ffilm. Maen nhw wedi gweld cyfle trwy technoleg. Ond, be maen nhw eisiau, sut maen nhw'n mynd. Dyn ni angen hwn. Mae lot o heriau. Dwi'n gyfrifol iawn. Lot of questions, so it's not really. Thank you very much. Do we get... Yes, I'll just get these PowerPoint sorted. We had a composer, one of Wales's young composers, and now we've got a performer. We've got
in David Roberts. But, started at a university here a few years ago. You were an artist in our log. Self-painted yes, I find it hard to I'll try. We see one. And you're still in that band, I believe. That's right. So we should be very, very interested. But at the moment, you're also primarily a consultant in copyright and music copyright and music industry. So follows on very nicely from what we're talking from what Steph was talking about. So I'll present that. That's Oh, yes. Tisio hwn hefyd, Dafis? Hwna'n i'r clicker i'ch dim os ti'n gwneud. Dwi'n gobeithio. Wel, ys nid. Wel, oce. Dyna bod y gan yma. Rhaid ati, gyda doedd di Gymraeg yna bod y gan. Y gan ydi amrogydd sydd wedi mynd yr eitha enwog erbyn hyn, achos pêl-droed yn fwy na ni. Yn benna hefyd y pêl-droed, mae wedi dod yn enwog tu hwnt i Cymraeg. So rach na I ddefnyddio yma os ydych chi ar gyfer gwahanol bethau. Enghraifft, os ti'n gofyn y cwestiynau yma. Os mod I rhywun perfformio yma hyd gan? Neu rhywun perfformio yma hyd? Ar rhywun yma? Ydych chi'n meddwl? Yes, cys ond mwyn cael ei recordio. Iawn, perfformio yma hyd. Os mod I rhywun recordio yma hyd? Gyda trwydded. Gyda trwydded, ie. Gewch chi perfformio fo, achos mae wedi cael ei ffofrestru ar y corff. Mae'n sôn am y ffyrdd yn nes mlaen. Gewch chi recordio fo a cael trwydded I wneud. Ond ramod ydy mae'n siŵr o 100% yma'n soddwr gweithio, bod chi ddim yn cael yn ymwneud allan ohono. Os mae'n newydd geiriau, o fydd. Ti'n cael allan. Dyma'r sgwrs fi de. Rhaid I dweud ar ni'n rhan, ond dwi'n cael newid I geiriau. Os yna wedi cael ei defnyddio sy'n gweithio yn ystyried, os yna'n cael ei samplo, mae'r darn o lein yn ddefnyddio. Os ydych chi'n ei medru gynneuol. Os ydych yr elfen yna, Beth sa ti'n cael defnyddio dan a'n medru dy hyn allan o'r dan o recordio? So rhaid cael caniatad, a hefyd mae'n rhywbeth sy'n lligwydd efo lot o dynion Saesneg sy'n cael ei gyfieithu i'r Gymraeg. Ond ffordd mae wedi gwneud ar hyn y blynyddoedd. Mae rhaid cael hawl y cyfarsoddwr neu'r cwmni cyhoeddi I newid y geiriau. Os modd newid y trefniant gerddorol? Eto, yn yr un modd, mae'n fod I gael hawl caniatad I newid y trefniant. Enghraifft, o cor yn canu yma o hyd, neu bod gerdant yn newid gerdant. Dydy hynna ddim yn digwydd bob tro, ond eto yn cael ei gyfrestru, a mae'r drwydded yna, mae'r catacans dal yn mynd yn ôl. Ond dwi'n mynd I fynd yn ôl o'r hynna, mae'n siŵr eich o'n sôn. Mae jyst yn ffordd o edrych ar un can ac wrach am drwy'r system o hyn. Dyma di'r cwmnïau sy'n mynd I warchod yr hawliau yna. PRS for Music sydd yn cynnwys MCPS, Mechanical Protection Society, PRS Performance Society, a hefyd y PPL, Phonographic Performance. Mae di'r cwmnïau sy'n gwarchod y hawliau a'r gerddoriau ac ar recordiadau. Ond dwi wedi dweud cyn 2013, achos y rheswm am hynny ydy, achos ar ôl 2013, ni sefydlu EOS,
corff casglu ydy EOS sydd yn hymryd, asiantau Dwi'n sefydlu EOS yn 2013, achos EOS ydy asiantau hawliau darlledu. Hawliau darlledu yn unig mae EOS yn gynrychioli. Ac erbyn hyn, mae yna 444 o gyfansoddwyr yn aelod o EOS, 19 o gwmnïau cyhoeddi, a mae EOS wedi dosbarthu dros 2.3. Ond ta, hwn i'n ôl at hyn, sut mae EOS yn ffitio i fewn y fama? Wel, dyma di swyddogaeth y bob un o'r cwmni yma. PRS, yr hawl yn perfformiad y gan, sef y cyfansoddwr awduron cwmni cyhoeddi. M-SParc, yr hawl i gopio yn os o'r mwyaf, mae'n siŵr. Da ni sôn am copio mewn unrhyw ffordd. Unrhyw beth i fewn o a cystalwch neu copi digidol beth bynnag. Unrhyw fath o gopio ar os ydy'r gan mewn hawlfraint. Bydd hwyl sôn am byd hawlfraint. PPL, yr hawl yn y recordiad. Os yna rhywun yn recordio'r gan, yr hawl i chwarae'r gan yn adgocheddus y sydd yn dod. Dyna mae'r tri yna'n neud. So felly, beth sydd yn anodd efo EOS? Wel, mae PRS, gyda nhw mae'r hawliau perfformiadau cyhoeddus, sef ydy rhywun yn chi ar lwyfan, a bod y sydd yn talu trwyden, mae'n dod yn ôl. Hawliau ar-lein i gyd, a hawliau trafod, ond mae'n mynd wlad arall, mae'n fel arfer trefn a draws gwledydd skills, felly. Dyma EOS yn edrych ydy'r hawliau darlledu, radio a thaledu trwy'r rhywbeth. Dyma mae EOS am yr aelodau EOS, y gweithiau aelodau EOS. Dwi'n edrych y hawliau darlledu, radio a thaledu. Os pan ydych chi'n sefydlu EOS yn y dechrau ta? Wel, be ddigwyddodd yn ôl yn 2007, y PRS newid polisi dosbarthu greindaliadau perfformiadau cyhoeddus. Y gyddoriau sy'n cael ei chwarae mewn caffi, tymastau, siopa yn y blaen. A nath gyfansoddwyr Cymraeg golli ta 85. Wedyn yn 2008, y PRS adolygu polisi dosbarthu greindaliadau darlledu. Y graddfa Radio Cymru wedyn yn haneru y prif ffrwd incwm gyddoriau Cymraeg ar eraill. A dyna arweiniodd at sefydlu EOS. Ar ôl sefydlu EOS felly ta, os da darlledu'n unig oedd rhaid EOS dod i dylera gyda darlledwyr yn talu darlledwyr. Sef yn bennaf BBC ac Ystod yr Ect yn allan sy'n o'r Ect. So felly, oedd hi'n hawdd yn gallu drwy'r Ystod yr Ect, oedd hi'n anodd iawn dod i dylera efo'r dim. Mi nath y BBC fynd ag EOS i'r Tribunals. Oedd yn rhedeg y Tribunals. Achos oedd y BBC ac EOS methu dod i gytundeb o ran taliad, be oedd y BBC talu EOS am y defnydd o gerddoriaeth oedd yn dod aelodau EOS. So pan mynd ag EOS i'r Tribunals? Wel, mae gyd ymwneud â taliadau blanced. Dyma di taliadau blanced. A darlledwyr yn talu ffïoedd blanced, PRS a PPL, un taliad bob blwyddyn. Y BBC yn talu, da ni'n gwybod yn union, ond mae'n tua 60 miliwn o mwy blwyddyn i PRS Music am holl llefnydd o gerddoriaeth ar BBC, teledu a radio. PRS sy'n wedyn yn rhannu hwnna o ran radio a teledu, a wedyn pob un gorsaf radio a sianel, PRS yn dynodi beth sy'n dosrannu beth sy'n mynd. Oedd PRS yn dynadu tua 46,000 o fyna ar gyfer cerddoriaeth ar Radio Cymru, fel taliad blancad wedyn ar defnyddio cerddoriaeth ar Radio Cymru. Oedd y BBC ddim yn awyddus i dalu mwy na hyn EOS, rhag bod o'n chwalu'r blanced a berthynas gyda PRS.
A hefyd bydd yna peryg I grwpiau eraill o gyfansoddwyr neu gyhoeddwyr megis I Diwrnod nid yr un peth. Sy'n bydd siambl I os ydy, ni'n neud hyn, ni'n eithrio o BRS, a wedyn ni'n neud bod pawb sy'n ar universal. So felly, oedd o medru gosod cynsal peryg wrach o ran NIPC. Felly, be oedd y dadleuon yn y sesiwn yn Gynarfon? Dyma oedd dadleuon y BBC. O system BRS o fesul gwerth y gerddoriaeth bod rhaid edrych ar nifer y gwrandawyr a bod y BBC yn cefnogi gerddoriaeth Gymraeg eraill. Fe oedd dadl EOS o systemau PRS yn annigonol o drin cerddoriaeth neuarddifol. Y ddadl dros hynny ydy y ffordd maen nhw'n samplo cerddoriaeth Mae'r sampl yn eitha bras, 110,000 o bosib I samples. Cerddoriaeth leiafrifol ddim yn mynd I gael ei ddal yn y ne. Bod y sefyllfa'n hollol unigryw, bod mwy o werth I gerddoriaeth oherwydd prinder, sef does na mond hyn o hobl greu gyda ni, a bod Radio Cymru yn ddibynnol ar gerddoriaeth yma, dyn nhw'n wedi gael o bob man o draws y byd, fath yma ar safoedd eraill, bod ag I ddibynniad. A hefyd bod gan y BBC gyfrifoldeb dros warchod cerddoriaeth iaith leiafrifol gynhenid Prydain, a anno siarter y rhaid yn edrych ar ôl beth leiafrifol. Oedd y dadleuon. So be oedd penderfyniad y Tribunlys? Dyfarniad oedd bod nhw'n dyfarnu 100,000 fel taliad blanced I EOS am y gerddoriaeth aelodau EOS. So hwnna just dros dwbl be oedd yn dŵad o PRS. A rheswm am y dyfarniad oedd hyn. Bydden nhw'n cytuno bod gan y BBC ag artistau Cymraeg Dwi'n rhaid i'r berthynas sy'n digwydd a chi ddibynnol yn heiddi ymgogiad y pryll yn y ffid drwy. Fel I dadlewyrchu sefyllfa oedd y Gymraeg yn unigryw fel un o'n dwy iaith leiafrifol gynhenid. Ac ydyr i'n ystyried ymgodiad y fflift eto yn y ffid drwy gan bod siwfaint o amryfysedd y metholeg y BBC wrth gyfri nifer gwrandawyr O hwnna rhywbeth oedd yn dod fyny lot yn y Tribunlys, gwrandawyr, faint o gwrandawyr oedd gan Radio Cymru. Ac mewn ffordd, achos bod Radio Cymru yn orsaf gofach I Gymru eraill, oedd y sampl sy'n eto yn bras yn allan yn un o faint o gwrandawyr o'na. Mae hyn yn bwynt ddifyr yn egwyddorol o ran cerddoriaeth, ydy wedi mynd yn ôl i'r gwrandawyr dirogaeth, felly chi'n darlledu Cymru gyfan. A gael ei fod yn ôl y tir neu nifer mae hwnna'n un dadleuol iawn I ddweud. Felly, be ddigwyddodd ar hol yn erbyn hyn, dyma di'r sefyllfa erbyn hyn, graddfeydd y funud a PRS yn dalu allan. Bydd can chi'n cael ei chwarae ar BBC Radio 1, I gewch chi 10.56 o funud. Radio 2, 22, Radio 3, 13.55. Radio 4, mi gewch chi 29.68 Six Music, 7.40. Asian Network, 2.40. Ein wan ydi raddfa PRS. Radio Wales, 42 kino. Nad ys Cymru, 34 kino. A funud. A funud. Ond dyma ydy graddfeydd EOS rwan o'r blancer mae'r BBC, taliad blancer mae'r EOS. Mae EOS rwan yn talu dwbl, dwbl ar Radio Wales, yn talu llawer mwy na dwbl ar Radio Cymru. Mewn ffordd, mae hwnna yn cyd-fynd ar dyfarniad y Tribunlys, a ffliff at y Tribunlys dego, pe byddai 6,000 Mae just dros dwbl. Mae hwn dal yn gweithio allan y fath. Bod ni erbyn hyn, mae EOS wedi trafod trwydded ar ôl trwydded o'r BBC. O'r un cyntaf o'r I ben yn 2014, o'r gyda ni bod ni'n trafod o 4 blynedd wrach ar ôl hynny. Ac erbyn hyn, mae berthynas rhwng EOS a BBC yn un da. Maen nhw'n nabod gwerth y gerddoriaeth, maen nhw wedi cychwyn Radio Cymru 2, lot fwy o gerddoriaeth ar Radio Cymru 2, felly maen nhw hefyd yn talu beth nhw'n galw'r headroom. Os dydwch bod un can EOS yn cael ei chwarae Radio 4, yna mae rhaid EOS dalu allan hyn. Os gen EOS wrach ddim lot o bres ar ôl yn ei blancer.
Os yna gan yn mynd yn boblogaidd os adlu ar hyn. So felly mae'r BBC yn talu beth da ni wedi ddadlau am yw'r hedrwm mwyn sicrhau bod anarferol yn digwydd bod lot o gyniadau os ystod yn rhaid na fi ar rei o bryd. Ydy'r tŵr ar edrych ffordd felly 32 quid o 29 oherwydd o'r boblogaeth ydy o faint nifer o bobl sy'n gwrando. Ie, yn y bôn, yndi efo hwn, fwy efo hwn, achos to preidio do, felly mae cerddoriaeth yn fwy o premium ar to preidio. Mae hynna di reid diwedd arall. I gweld y gwahaniaeth yn un sy'n os yna. Hefyd, wrth gwrs, mae EOS yn talu allan ar gyddoriaeth ar S4C. Ac fi ddim wedi nodi hyn, achos mae gysylltu efo S4C yn eitha gyfrinachol, ond mae EOS yn talu allan bron i 10 gwaith gymaint yn talu y funud ar gyddoriaeth ar. Reit, so ni'n ôl at hyn eto hwn. Be oedd ydy'r cyfrifoldeb arno i gyd. A wan o'n i fynd am yr un da ni'n di sôn amdano o llawer, Phonographic Performance, PPL. PPL i gyfrifol am recordiad. Os da chi'n chwarae recordiad yn gyhoeddus, chi'n recordio can, a mae'n gan, a chi'n ryddhau masnachol, a mae rwy'n yn chwarae hi'n gyhoeddus, oedd yn caffi, tama, radio, neu beth bynnag, mae'n daliad i wneud. Mae'r taliadau yn cael ei rhannu ar y cant hanner tas. Mae hanner cant honno fo yn gydatus, mae'n gael o'r multi-gydatus gyda'r hanner cant arall yn mynd afro. Yn yr achos yma o hyd, yma, pwy ydych chi'n modd i'r featured artist? David Iwan? Arlog, ie. Wel, na, yna gormod o wal goch. Ond na rhyw 80,000 o hynny. Da chi'n di yma? Okay, so David Iwan ag Arlog ydych featured artist. Non-featured artist, wel ar y gan yma hyd, mae'n chwarae drums. Mae'n gweld i chwarae rhywbeth arall. Dyn nhw ddim yn rhan o featured artist, David Iwan ag Arlog. So mae nhw'n cael llai, mae'n sy'n cael ei dalu yn dibynnu featured artist yn cael mwy, mae non-featured yn cael na llai. A'r cynhyrchydd wedyn yn cael, fi'n adnyrchu efo hyd, felly fi'n gael beth arian a mae'r peirianwyr yn cael hefyd ar ystod eraill. Y label recorder sy'n cael hanner can, sef sain. Ac y ffordd mae'n cael ei dalu ydy mae yna cod ISRC. Ar bob un recordiad, mae yna cod rhyngwladol ISRC. The National Standard Recording. A dyna'r ffordd mae'r arian yn cael ei tracio i ddweud siŵr bod yn mynd yn ôl i'r label iawn. A mae hwnna'n unig. Tas ar rywun arall yn recordio yma byd, os ydyn nhw'n neud am nhw'n cyfrestru, yna fi gyda ISRC gwahanol. Tas David Iwan ag Arlog yn ail recordio fi. Mae ISRC gwahanol achos mae'n recordio. Mae un hawliau eraill da ni wedi trafod lot o, sef hawliau sensitif. A be ydy hyn ydy'r hawl i ddefnyddio cerddoriaeth efo cyfrwng gweledol. Bob tro ydych chi'n rhoi cerddoriaeth yn erbyn cyfrwng gweledol, mae yna synchrides angen i dalu. Mae wedi digwydd ar teledu, os di rhywun eisiau cerddoriaeth, mae yna lyniau, mae cerddoriaeth yn erbyn lluniau, mae'n rhaid i dalu synchrides. A fel arfer trwy teledu, mae hwnna'n cael ei wneud trwy PRS FM ac EPS. Yn achos S4C yn unig, mae M-SParc yn casglu'r synchrides ar ran EPS, ond ar gyfer S4C. Ond, hwn o wedyn, mae ffilmiau hysbysebion, i ni ddim yn dod o dan nawydaethau PSF. Wel, maen nhw'n gallu neud. Ond fel arfer, mae angen trafodaethau ar wahân ar gyfer hawliau ffilm a hysbysebion. A mae hynny'n medru bod yn ei da, achos mae rhaid nhw drafod efo'r cyfansolwr, neu'r cyfansolwr, a mae rhaid nhw drafod efo'r lafel, ferchenog, recordiau. Fel arfer, mae trafodaethau yna efo tri beth. Hyd y gwaith cerddorol, faint mae'n wisio egeiliad yn y ffilm, hefyd yn ysbysau. Dirogaeth, lle mae hwn yn mynd i gael ei ddangos? Dangos o jyst yn Cymru, Bydain, yn Ewrop, America, y byd, so hyd yn be mae'n wisio. A
tymor. Pa mor hir maen nhw eisiau gyflwyniad mae fod dwy flynedd, 5 flynedd, 10 flynedd, neu hyd yn oed perpetuity yna am hyd oes tobau. Pan o'n i'n gweithio yn gwmni sain, oedden ni'n cael galwadau'n amal iawn gan gwmnïau oedd eisiau yr hawl sy'n achos oedd i'n gwneud ysbyseb, sef i'n gwneud ffilm. Ac amal iawn, y lein gyntaf oedd, os gyda ni ddim arian yn y project ar gyfer. Ffordd i'w mater hwnna ydy, wel, os gyda chi'n gyddoriad. Oes mae gyda chi arian, da chi wedi rannu fo'n rong, da chi wedi angen, da chi wedi troi gofodoli adran. Mae'r arian, jyst bod wedi rannu fo yn iawn yn dechrau. A mi gyda ni galwad unwaith, oedd nhw eisiau iwsio can, o'r enw Dan dy Fendith oedd enw gan, un o'i myna Caradog Roberts yn cantorion cynhwrig oedd yr album. Ffonio o Efrog Newydd oedd nhw'n ffonio. Mae'n gweithio ar ffilm low budget am nadwy. Ddim yn llawer arian, ond jyst iwsio 30 eiliad o Dan dy Fendith. Ffonio sain i ofyn ar cael ei wneud i iwsio gyda. Y ganodd wrach yn ei 200 i gyn dan. Mae'n gofyn o beth i'r ffilm sy'n sy'n efo. Mae'n actores o'r enw Jennifer Connelly. Beth i enw'r ffilm? Shelter yma di enw'r ffilm. A pwy sy'n gyfarwydd efo? Paul Bettany. So doedd hon ddim yn low budget ffilm. Achos Jennifer Connelly, Avengers, Beautiful Mind, Paul Bettany, Da Vinci Code, Beautiful Mind, am Magician John Nash. A bod yn cyfarwydd o, mae Paul Bettany yn Jennifer Connelly. Doedd hon ddim yn low budget. Doedden ni'n trafod a beth nhw eisiau 30 eiliad, oedden nhw eisiau Byd, yn diwedd, mi nath Paul Bettany ffonio ni yn sain. A dweud, dwi eisiau gyda. Ond oedd hynna'n gamgymeriad, achos erbyn hynny, da ni'n gwybod, maen nhw wedi torri sequence. Maen nhw'n y lle dybyn studio, maen nhw wedi dybio gyda. Dwi'n mynd i newid, i ail wneud y sequence. Dyma maen nhw eisiau. Mae hynna'n digwydd lot. Mi diolch chi olwadau o'r wyn yn Ein sydd wedi yn neud. Mi ddysgon ni delera yn diwedd, dal i 12,000 o gyda. Yna werth mewn cyddoriad, a dwi dal yn disgwyl i hynny digwydd efo yma. Yna i ateb cwestiwn os ysgwyd chi. Iawn. Yes. And you've actually made my job easier because I was thinking of looking for about election society. Okay, society, yes. Yes. We'll get to learn a lot more from the PRS. So, Mr. Morris is actually both a composer and performer. At least that's what the verb says anyway. But also, I think that you made a career in music in London before you actually joined the Collecting Society.
cynrychioli mae gwmni. Mae'r cwmni yn casglu a hawliau gwahanol. Mae Dafydd wedi sôn i ryw raddau am hynny. Ond na i jyst ymwneud eithaf dipyn bach ar hynny, trwy ddeud, mae'r ddau gwmni yn casglu arian ar gyfer cyfansoddwyr a'i cynrychiolwyr, bedwyr. A hefyd, wrth gwrs, pobl sy'n trefnu, sy'n cyfieithu, os yna bodyn yn gasglu ar y hawliau neu. Pan mae pobl yn gofyn i fi, beth yw'r gwahaniaeth rhwng PLS a M-SParc? Mewn ffordd, y ffordd hawsau yn ei wneud ydy, os ydych chi gallu clywed o mewn PLS, ac yn yr hen ddyddiau, os ydych chi gallu dal o'n y llaw o'r M-SParc, hynny ydy o'n copi yn cael ei greu i gyflwyno M-SParc. Wrth gwrs, dyddiau yma, efo lwytho fel oedd i afrydiad dyddiau yma, mae'r copi ddim yn rhywbeth yn achos ydych chi'n dal yn yr un ffordd, ydych chi'n dal hadrau yn y Ond, ta waith, felly, mae'r ddau hawl yn wahanol, felly, clywed o yn PLS, yn dydyn dal o neu mae copi'n cael ei wneud yn M-SParc. Mae Dafydd hefyd wedi sôn am PPL. PPL ddim yn casglu arian ar gyfer cyfansoddwyr a cyhoeddwyr, ond ar gyfer perfformwyr ac yn ei recordio. Os yw'r darnau cael ei recordio. Felly, dwi ddim wedi sôn lot am yr ochr hawlfraint o bethau, achos mae nifer o siaradwyr wedi siarad am hynny am barod. Ond mae sôn am y bobl sy'n defnyddio cerddoriaeth a sut da ni'n trwyddedu nhw ac yn y blaen. Felly, os oes ni'n gofyn i chi fyma, gweithio'r defnyddwyr mawr cerddoriaeth os angen trwyddedu am PLS a M-SParc, beth oes eich ymateb? Teledu a radio, wrth gwrs. Theatr, ie. Unrhyw un arall? Unrhyw gynnig arall? Wel, defnydd ar y we, cyngherdau Bydd, tafarndau, restaurant, ac yn y blaen ysdi sôn am hynna, wrth gwrs mewn trafod unrhyw busnes sy'n defnyddio cerddoriaeth yn gyhoeddus. Unrhyw le ydych chi'n gallu clywed cerddoriaeth yn gyhoeddus fel arfer bydd PLS. So, mae hyd yn oed dyn ice cream yn posio'r stryd yma fan as. Mae nhw angen cael trwydded PLS. Efo'r ochr M-SParc yn hanesyddol, y prif ffrwyddo incwm i M-SParc oedd beth sy'n ei gael o'r pressing plants. Oedd chi'n mynd am master recording, chi'n goffa torio i greu vinyl, oedd angen trwydded cyn iddo fel gyfrhau o'r pressing plants. So CDs yn cael ei blygu a wedyn gyda'r DVD yn y byd modd. Erbyn heddiw, dim prif incwm M-SParc ydy hynny oherwydd, fel Steffan yn sôn, mae'r diwydiant wedi newid o ran physical product. Wrth gwrs, mae physical product yn gyffredinol yn mynd fyny, yn sicr vinyls ac yn y blaen. Bod efalle'r sales vinyls, CDs ddim yn blawd, mae'r ffaith bod vinyls yn ei gwerthu am fwy arian yn golygu bod yr ochr physical yn fwy iach na wedi bod am flynyddoedd, wrth gwrs am hynny nesaf iawn. Felly, mewn ffordd, yn y pen draw, mae'n trwydded PLS neu M-SParc yn bob man. Dwi'n cymryd, dwi'n wedi checio, dwi'n cymryd bod gen i M-SParc trwydded. So, mae'n gerddoriaeth yn goed. Felly, beth arall i gofio, un o'r pwyntiau gafodd ei wneud yn gynharach, ti wedi dweud bod a hawlfraint yn hoff na edrych i'r gwmpas yn ei weld i'r seins yma yn y blaen. A hawlfraint yn bodoli yn bob man.
Ystyriwch hyn, mae 1 mewn 600 o bobl yn Nghymru yn aelodau CPS. Felly, mae gennym ni yn Nghymru rhyw 6,000 o aelodau. Felly, agos o 1 mewn 500 o bobl. So, mae lot o'n ni'n creu, ac wrth gwrs di pawb sy'n creu ddim yn ei cyforiaeth ddim yn ei aelodau ohono ni. Felly, weithiau mae'n cael ei cynrychioli gan cwmnïau cyhoeddi, a ddim yn ei aelodau. Ond, felly mae pobl ddim yn ystyried gymaint ydy'r diwydiant creadigol. Felly, dwi'n hoffi deud rhywbeth o rhai pwyntiau, rhai sylwadau ar sut mae'r newidiadau sydd wedi bod yn y diwydiant ers i gyd. M-SParc sydd ddechrau a wedyn PRS. A cyn hynny, wrth gwrs, mi oeddwn ni fel y Jane yn dweud yn gyda'r proffesiynol ac yn gwneud yn arian rhywsut yn Llundain fel cerddor. Pam nes i symud lawr i Llundain, neu pam nes i ddechrau y diwydiant Cymraeg fyma pan oedd ni dal yn yr ysgol. O'n gigs, cael ei chwarae ar Radio Cymru, ar y 2 finals, a dyna mewn ffordd nes i ddechrau. Wedyn nes i symud efo band i Llundain yn 2008. Ac pryd hynny oedd na rhyw 6 neu 7 o'r majors, mae'n 3 erbyn heddiw fel y Steffan yn sôn. Dyna beth o'n i'n anelu ar ei gyfer am y glawr i Llundain yn Llundain. Wrth gwrs, gwerthiant ffisegol oedd o'r pryd hynny, oedd popeth. Ac sut mae'r diwydiant wedi newid ers hynny? Wel, mewn ffordd, unwaith nath lawr lwytho ddod fewn, wrth gwrs, roedd ysgrifen ar y wal ynglyn â'r hen fod o wneud arian yn y diwydiant recordia. Sôn am y diwydiant PRS fyma, gwrs na i ddod o hynny fewn iddo fo. Ac mewn ffordd, dwi'n meddwl bod Steffan wedi sôn am hyn, ond jyst ail ychwanegu'r pwynt. Dwi'n meddwl bod lawr lwytho erioed yn mynd i fod yn bont i ffrydio. Mae'r busnes o berchen o rhywbeth. Yn yr hen ddyddiau, os ydych chi eisiau rhywbeth ydych chi'n berchen yn yma, dyddiau yma, ydych chi'n rhywbeth o fentllygod yn dydych. A mae yna meddylfryd gwahanol o'r bobl. Os ni'n mynd fewn i 2-3 mlynedd. Fysa'r tai dipyn bach fel ma'n hi heddiw, jyst yn llawn llyfrau, falle llawn records, llawn bob mathau o bethau. Mae'r byd wedi mynd yn minimalist, mae popeth yn cael ei gadw fel fanna. Os yn mynd i 2 rwan, sef falle ddim llyfr yn nhw. Ddim CD, ddim vinyl, ddim byd. Mae popeth ar gael. Felly, da ni'n symud i ryw fyd gwahanol, lle falle da chi ddim berchen rhywbeth yn yr un ffordd yn dych chi'n pensio. Os ni'n dweud bod hwnna'n rhywbeth. Rwan, mae'r diwydiant cerddoriaeth yn gorfod ymateb i be mae'r defnyddiwr eisiau. Os di diwydiant cerddoriaeth ddim yn cynnig be mae'r defnyddiwr eisiau, dyna mae'n mynd i golli. A wedyn, wrth gwrs, pan mae'n dod i'r gyfraith, dwi'n mynd i sôn yn benodol am AI fan hyn, ond wrth gwrs, na ydy'r un o'r ffactorau sy'n falle mynd i cael effaith ar y diwydiant cerddoriaeth yn y dyfodol. Yna pan da ni'n edrych yna fo, mae angen i'r gyfraith ddal fyny efo beth sy'n digwydd. Mae'r gyfraith fel un yn ymateb, dyna'n profiad i gyda cerddoriaeth. Ydy, mae yna rhywbeth yn digwydd yn y byd cerddoriaeth, samplodd. Oedd Designs and Patent Acts 1998 wedi dod fewn
Oedd samplo yn dechrau erbyn hynny, oedd pobl yn samplo drum beats ac yn y blaen, ond ddim samplo, am lot o ddefnydd lle oedd yn samplo o'r loops ac efallai sampl trwy gan ac yn y blaen, oedd hwnna rili di dod fewn unwaith as o technolog oedd yn fforddiadwy. Dechrau'r diwedd 80au, dechrau'r 90au, felly o fewn hyn a hyn o blwyddyn neu ddau o'r deddf yna ddod i fodolaeth allan o ddyddiad. Wedyn o'n rhaid dal fyny o rhaid, sut da ni'n mynd i drwyddedu samplo, sut da ni'n caniatáu samplo ac yn y blaen. Wrth gwrs, yn y diwedd, mae'r rhaid i'r diwydiant ddilyn beth sy'n digwydd, ond sicrhau bod ni'n amddiffyn hawliau a bobl sydd wedi creu, a bobl sydd wedi recordio hynny. Felly yna newid yr adeg yna. Wedyn, wrth gwrs, y newid mawr oedd y newid o sut oedd pobl yn gwrando ar gerddoriaeth. Nhw ddim eisiau gwrando arno fo trwy brynu physical copy, ond trwy lawrlwytho. A hynny ydy, oedd yr iPod mewn ffordd yn rhan o'r symudiad o wrando ar gerddoriaeth yn y cartre. Wrando ar gerddoriaeth fel rhywun yn symud yn cas. Oedd gennym ni'r radios yn y car, so ni'n gallu gwrando ar radio a gwrando felly ar gerddoriaeth. Mewn ffordd, oedd yr iPod yn culmination o beth a ddigwydd efo'r Sony Walkman. Di pobl ddim yn rhoi lot o bwysigrwydd ar y Sony Walkman heddiw. Mi nath y Sony Walkman newid y diwydiant eithafol dechrau'r 80au. Pam? Dyna'r adeg pan nath vinyl ddechrau mynd lawr gwerthiant. A wedyn mi ath gwerthiant casetiau fyny, ond wrth gwrs ddim gymaint a vinyl lawr. Gael vinyls a caset heb drwydded. Ond wedyn oedd y diwydiant ddim yn cynnig bydd y grandawr eisiau. Oedd y grandawr eisiau cyflwyno sy'n Bangor gerddoriaeth. Felly, bob tro mae pethau cymdeithasol yma yn newid, mae'n effeithio'r diwydiant gerddoriaeth. Rwan, dwi'n mynd off ar tangent yma. Na i glwad nôl at yr ochr cyhoeddi, sef PRS M-SParc, lle dwi'n dyddio. Gwrs, yr M-SParc yn ddibynol ar gwerthiant physical copies fel am i alw nhw, vinyl CDs ac yn y blaen. Nawr, gath M-SParc wrth gwrs i effeithio gan hynny, ond ar yr un pryd oedd Dafydd yn sôn gynharach am syncrites. Mewn gwirionedd, syncrites ydy eto copi o gan a copi o recordiad. Felly, mae'n hawl yn y gan a hawl yn y recordiad fel oedd yn gweithio allan. Mae M-SParc yn gwneud yr rhan heledd o beth da ni'n gael yn syncrites, lle mae'n blanket agreement. Lle da chi'n dweud ar bethau fel hysbysebion, corporate videos, ffilmiau ac yn y blaen. Wastad mae cwmni eisiau gwneud hynny hunan fel oedd Dafydd yn sôn amdano. Ond ar yr un adeg pan oedd pobl ddim prynu cerddoriaeth physical, oedd y diwydiant yna wedi tyfu. Oedd mewn ffordd wedi achub M-SParc, yn sicr wedi helpu fe M-SParc. Ac ar yr un pryd, oedd lawrlwytho yn dod fewn. Rwan, os oes ni'n gofyn cwestiwn i chi rwan yn dweud, ydy lawrlwytho yn dod â hawl PRS neu hawl unrhyw un chi'n gallu ateb hwnna, dwi'n siŵr sa'ch di yn dweud. Be? Ie, go'n ateb hwnna. Ie. Rwan, mae'r lawrlwytho ydy gwneud copi. So fel nes i sôn yn gynharach, mae'n PRS, dwi'n gallu dalo yn y llaw, wedi gwneud copi yn M-SParc. Mae'r lawrlwytho yn equatio mewn ffordd i physical copy. A felly, mae M-SParc. Ond wrth gwrs efo'r lawrlwytho,
dywed o hefyd. So mae yna elfen o PRS. Ond mae'r elfen, dwi'n meddwl, dwi'n iawn i ddweud bod y tir 75% o'r arian, achos mae'n cael ei drwyddedu ar y cyd PRS MCPS ar gyfer gweithio. Mae tir 75% o'r arian ar gyfer MCPS. Erbyn heddiw, wrth gwrs, mae lawr gweithio wedi mynd o'r blaen. Mae'n minimal market, gwirionedd. Ffrydio di'r peth. Ac efo ffrydio, eto, ydych chi'n meddwl, jyst cael PRS di hwnna, os yna'n copi yn cael ei wneud, wel na, wrth gwrs mae yna copi yn cael ei wneud. Os ni'n ffrydio Spotify yma nawr, o'r server, lle mae wedi cael ei loadio, mae'n cael ei gopio sawl tro cyn cyrraedd yr endpoint. Mewn milliseconds, fraction a milliseconds. Felly mae'n elfen MCPS yma, a mae'n elfen. Nawr, i droi at y diwydiant cerddoriaeth fel mae o heddiw, a o Steffan yn sôn am hyn am diwydiadau sydd wedi bod efo'r new business model sydd ddim yn dibynnu ar physical content. Edrych ar y DCMS, a drodd y DCMS y 21 a blaen. Ni'n cynnig rhai pwyntiau ar hyn. Ie, mae un o'r pethau yn cael ei bwyntio allan o bydd yr hawliau cyhoeddi o cael isel iawn arian yna. Dwi'n gwybod beth di'r union ffigwr yma o 80-10 rhywbeth felly. Rhan o'r drafferth yna, os ydych chi'n gofyn i ni, wel pan mae PRS MCPS ddim yn trwyddedu hwnna'n fwy o arian. Yna'n gymleth, ond y prif reswm ydy mi oedd yna drifynlys yn 2000, rhwng 2004 a 2006, gafodd PRS MCPS i cymryd yn drifynlys am Georgia Kurmos y defnydd. Rhan fwyau i wneud efo ringtones. Ond nath o ddweud ar cwmnïau recordio fewn ag Apple a pawb arall a wedyn gall y gwerth ddigidol i ddiffinio bryd hynny. Felly, mae yna broblem fanna fysa'n mynd i efo hynny. Ond, wrth gwrs, gwahaniaeth ydy, pan wedi hawliau recordio, nath y cwmnïau recordio ddim gadael i PPL drwyddedu bai. Oedd nhw eisiau gwneud hynny'n wahanol trwy wahanol beth sy'n cael ei alw'n digital distributors. Felly mewn ffordd yna modd mynd o hwnna i drifynlys. Fydd hynny, lot fwy arian yn yr ochr recordiad. Oedd o'r rioed yn mynd i fod yn fwy nac yn fwy. Nhw'n trio gweithio fe i 8.5 ar gyfer ffys. Ond, felly, oedd y model yna newid, wel, yn newid. Nawr, yna rhai yn dweud, wel, wrth gwrs, diwydiad cerddoriaeth ddim o'r gri, mae'r ffigurau ddim yr un. Ond mae'r costau ddim yr un. Mae'r costau yn lot. Yn yr hen ddyddiau, oedd rhai, wel, mae'n creu 2-3 miliwn o CDs sy'n gwerthu lot. Costio lot arian. Mae'r dosbarthu nhw yn costio lot arian. Felly, mae'n anodd cymharu yn yr un ffordd. Dwi'n at y pwynt o, a hwn di rhywbeth dwi'n gweld ar feed social media trwy'r amser, ydy rhywun sydd wedi derbyn to. I've only received 2 pence in PRS income for Spotify and online music, it's a joke. Y gwir ydy, a dwi'n delio efo cyfrifon, efo cyfrifon o'r ochr Gymraeg i gyd. Mae yna rhai bobl yn neud yn dda iawn allan o gerddoriaeth yn y we. A nid yn unig cyhoeddwyr, ond unigolion. Ond wrth gwrs, mae yna efallai 10 filiynau o plays ar y stwff yma. Nawr, os ydych ni'n dweud bod lot o'r heina, ddim o reidrwydd,
wedi arwyddo cytundeb efo mi am nawr. Mae yna rhyw fath o diwylliant, os ni'n cael chat o'r di am hyn. Dyn ti allan i hwnna sy'n ei da iawn. A roed un enghraifft. Ydych chi gyd yn gwrando ar gerddoriaeth bob diwrnod? Mewn pa fodd? Yn y cefndir, yn y car. Radio Radio ar y car. Yn y car. Dwi'n nhw'n rhaid debyg i chi gyd? Ie. Ie. Alexa? Ie. Right. Sorry. Ie, wrth gwrs, ie. Old school fel fi. Ond, mae'n debyg bod yna ti'n 70% o bobl yn gwrando yn y modd traddodiadol ar gerddoriaeth. A wrth gwrs, mae'n dyddiad, wrth gwrs, y rhan fwyaf wyna. Mond nifer isel sy'n o'r gigs, efallai bod rhywun yn mynd i un gig mawr y flwyddyn. Weekend example o blogaeth. Os da ni'n sôn am y diwydiant cerdd fel mae Llywodraeth Cymru'n sôn am fel ni'n sôn am ti efau y cant o bobl fel fi a Rhys ac yn y blaen daflu. Sut da ni'n mynd i gigs. Ond beth sy'n ond eto dwi'n dod nôl at be mae'r defnyddiwr eisiau. A be dwi'n weld a dwi'n gallu gweld o'n cyfansoddwyr y geithio yma ydy yna bobl yn gwneud lot o arian allan o'n gyfansoddi darnau gerddoriaeth i bobl yn lacio sy'n helpu bobl mynd i gysgu. Ac pan dwi'n codi hwn efo bobl, a dweud, o ia, dwi'n gwrando ar hwnna cyn mynd i gysgu, neu dwi'n gwrando ar gerddoriaeth. A dwi'n siarad efo bobl sydd ddim yn gwrando ar gerddoriaeth, ond maen nhw'n defnyddio cerddoriaeth i mynd i gysgu. Mae gen i'n tinnitus. Mae rhai pobl yn defnyddio cerddoriaeth jyst i masgio'r tinnitus, yn enwedig cyn mynd i'r gwely. Mae'r arian yr ochr yna, mae o'n... Mae'r arian yr ochr yna, busnes, yn biliynau. Di'r majors ddim yn rhan o'r ochr yna. Majors yn trio cael fewn yna o'r rwan, ond eto maen nhw'n bach tu ôl i'w. Os Spotify wedi bod yn gweithio, maen nhw wedi bod fewn ar bank. Maen nhw wedi bod fewn ar ddechrau, achos maen nhw wedi gweld be mae pobl eisiau. Felly, ydych chi, beth ydych chi ddod ar draws hyn, ydych chi fel? So, oedd Dafydd yn dangos i fi yn gynharach. Wel, yn dangos i fi gyd. Dafydd Iwan, yma hyd, reit? Dwi'n cofio pan ydych chi'n gwneud survey o pwy sydd yn monthly listeners o'r artistiaid Cymraeg. Na fydd Iwan o hwnna, mae 30,000. Ar ôl hynny, be fysa chi'n dweud ydy o'r artistiaid Cymraeg mewn? Dwi'n bell o'n i Ews Gwynedd, ie. A dwaith ar hyn o bryd, ie. Ie, mae Bwncath Bryn Fawon. Yr artistiaid ydych chi'n disgwyl. Ond beth ys chi'n deitha chi, mae un artist Cymraeg efo nifer o randawyr y mis 30 gwaith fwy na Dafydd Iwan. Pwy fysa hwnna? A dwi'n sôn am artist mond yn ei teitlau Cymraeg. So ddim Bryn Terfel yn Griff Rhys yn hynna, bod hynna ddim mond. Na. Enw'r artist ydi ymlacio. Os ewch chi ar Spotify, erbyn heddiw, di am cymaint, ond pan mis i ddarganfod ymlacio gyda fo 880,000 o wrandawyr y mis. Teitlau Cymraeg i gyd. Os i glicio play, a just rhywbeth o solo piano yn minimalist o dda. Ac ar ôl edrych fewn iddo fo ymhellach, nes i ffindio allan, mae ddim rhywun Cymraeg o rhywun o Sweden.
Ar ôl hynny, nes i ddod ar draws artist o'r enw Carwyn, oedd efo 600,000 o wrandawyr bob mis. A wedyn nes i ddod ar draws o'r enw Celyn Awstri, oedd efo 400,000. Mae yna un neu ddau arall, efo treiglau Cymraeg ac yn y blaen. Mae'n debyg bod y bobl sy'n sgwennu'r gerddoriaeth yma yn defnyddio treiglau Cymraeg achos mae'n reit exotic. Nawr, dwi'n mynd awgrymu os ydych chi'n neud unrhyw beth am hyn, ond ar y llaw arall, mae rhaid i ni edrych ar bob ffrwd o arian fel cerddorion, a edrych os yna fodd i ni fod yn rhan o hyn. Yn sicr fi dwi wedi bod yn siarad efo sawl cerddor un ar ochr y mewn. A dyn ni'n lwcus yn Cymru hefyd bod gennym ni un o'r prif bobl relaxation music sydd wedi bod yn sgwennu'r stwff mas bod yn ysdegau. Ac mae hwn gwyno am y ffaith, mae'r ochr online yn mynd lawr. Wedyn pan mae'n gwtio'r ffigurau i mi, o faint mae'n dolli bob mis, fel, na'i'n sôn am faint ydi o. Y pwynt ydy, mae yna rhai pobl yn... Ar y llaw arall, mae yna rhai genres lle ddim yn gweithio. Hynny ydy, o'n nhw'n gallu gwerthu 2,000 o CDs. Efallai, pobl mond yn gwrando at 1 neu 2 o CDs. A felly mae rheina ar ei holled. Ond, os ydych chi'n sgwennu cerddoriaeth sy'n helpu rhywun i gysgu, yna, nid yn unig yn chwarae'r album, ond ti'n ddau gael yn dweud o tracks playlist yna. Os ydych chi'n syrthio i gysgu, os ydych chi'n codi gan o nos, ydych chi'n mynd i switcho off, achos ydych chi angen cerddoriaeth i fynd nôl i gysgu, so un ffordd neu gilydd mae'n felly, fel nes i ddeud, mae'r ffordd yn defnyddio. Yna wastad ffordd o'n ei garian yn y diwydiant cerdd. Chi edrych am ffyrdd gwahanol. A dwi'n meddwl dyna'r neges mewn ffordd eisiau rhoi heddiw yn y trachlan i. Mae rhaid i cerddorion, mae rhaid i'r gyfraith, mae rhaid i'r diwydiant cerddoriaeth ddilyn yn y pen draw be mae'r defnyddio eisiau. Diolch yn fawr iawn i chi. We're going to be looking to the future. Artificial intelligence, so the competition on creation of deep fakes, on training, all sorts of things like that. We're very lucky to have Liam Kurmos, Business Cymru and Business Wales to present. And I've known a few people in the organization over the years, but we've probably seen it from quite such an interesting pedigree as yours, because we started out as, we helped to leverage technologies. It's what I really am all ears about this. I know some of the legal issues, but commercial issues. I suspect this is going to be so going to talk about AI and knowledge and communication about going and do about making that to it. And it's obviously it's a very emerging question, and as you were saying, the rules are stuck on dial-up technology. Legislation, like the technology is exponential. Legislation is exponential, going down as a result. So I just did a little time I had to make this very artistic work there. Both we now live in.
So just kind of like a timeline all the way back in the dark ages of 2001. I released DALL-E, which was the first generation. Type in a prompt and get an image out. And the big question was if I go and release that digital internet. Something that looks like the same as a. So that was in January 21. Just got a few developments. Legally, there's this case, 2020. Control is an AI, in this case, this Douglas not named on patent and inventor. I think there's this sort of fine line within around it. If the theoretically confusion hasn't created what counts. And so, yeah, probably. And then I think none of the cases going on, that one has been, most of them have not. See, but rights holders around. Anyway, August 2022, when the DALL-E 2 was launched, but the building of concerns. And yeah, the dates were starting. Remember, January 2023, this case was brought on getting images again. Images in the training set. That's only going to go out with a stability AI has to get up some money. Which would be interesting. Stability AI mostly is open source thing, so I don't really know how they pay the money. I'm sure they may. Because they didn't go after the big Google's thing. The Authors Guild is acting OpenAI as of September 23. Allegedly, so my opinion, they used copyrighted material. Around that time of that case, I remember studying French, typing in some French book, I was typing in with words. And I typed in a whole paragraph. And then it said, maybe a copyright violation. That's kind of dumb because that means in order to recognize that it was material that I'm trying to put in, which I must have had training on that data to know that fact. So it's kind of revealing. It doesn't do it anymore if you put change it all the time. I think they didn't really know to do that one. Yeah, then there's the after strike doing Marvel and for AI voice cloning. This question about AI pulled a voice that was quite popular from their app. Scott, you have this somewhat close to they pulled it. And
EU brought out its Act in 2024, and the UK government confirmed that AI works at protection. Then it comes this argument about whether done if it's AI, but how much of a promise do you have to type in before? Since at the end of the day, there's no robust way of the AI image anyway. Yeah, so I got some UK wits and saying knowledge copyright. There is this provision that you can use material for scientific research around text and data basis. Guess that the open source model is okay into that. I'm not sure. The UK is still reviewing the training AI in general. That's 8. Then there's the patents. They're saying they have to be a human. Some stuff around trademarks. Marks created by AI can be acknowledged. And the moral rights only for put this one in. It's a metaphor that this guy Corey through. Like maybe giving rights to digital creators is a bit like giving more lunch money to Bydd when taking it off them. That's Corey. I think there's something in it about it a bit. Basically saying that all there's anyway. There's some protections for the creator. And it seems like there is this kind of very unfair situation. So back a few years, 2013, there was this case. I remember there was I think it was like in my but who downloaded 30,000 journals, academic journals, academic papers, JSTOR, and JSTOR themselves dropped Facebook. The American government them into the sued and put 35 years in prison, and then he put himself. And then on the other hand, it scrapes not just the entire internet, but as anecdote, others likely everything they can get their hands on. Maybe didn't realise that the model, once they put it in the model and shipped it, then you take the OpenAI data, data, OpenAI's data, so it's even more removed from the original work. It's so yeah, maybe this is where national security loading thing. OpenAI. Yes, that's how this it is. And then another, sad case. I won't dwell on it too much. There's a Tucker Carlson but which is a really young Indian super bright kid, him whistleblower. About what the truth is, but the mother has a very compelling
don't want to comment on it, but certainly does look like a and it's not any. This case, though, is a bit more encouraging. It's not directly relating to AI, but it's about sort of derived work. So, image on the right is a photographer, Korean photographer. So he took this image on the right, and some German guy called Diwrnod, he made this painting, and she sued him, basically using image. Originally, the court said, no, you don't have on to own that image. Just a woman to take that degree. But then she appealed, and last year she won the case. He's no longer allowed to exhibit painting. Yeah, that's sort of like a derived works thing. So it's not directly AI, but the same sort of. And then ballpark figures that I could find. As obviously there's an accounting situation with some case for what, but the best I could find money-wise, so you something like 36 billion of ad revenue. Apparently they pay all of that out. I mean, these are the most optimistic things. Like music streaming, it's like 8 billion to 10 paid out. Ebooks is like that, and AI art is basically like that's a start. More or less, it's not I generate an image like that. The slide, not really anything. At this point, or had he been younger, he wouldn't have been either. And obviously, it's also not probably not possible to track exactly which image. I'm going to try it. In the training set. So this is, I think I would advise to myself. I was data this kind of. I think it's worth saying it's not only the digital creatives that are suffering. AI is going to take jobs. Different people are pressures because of automation. Where we had the pandemic. Well, so can we do climate and bit of jiu-jitsu? Everyone is accept reality. This is where we are. It does exist and create all kinds of. I think there's a lot of people that are not doing this. Certainly in business, maybe in lots of areas, they're so unhappy with the reality. Just don't want that. I think it's important to recognise that that's reality. The next thing is you then look at can AI enhance what I do? Make you more creative? Can I create more stuff? Can I better by using AI? And
So that can be from artist, doing visual artist, you might do different pictures, and you might play around with different abilities. And then some artists are really like fine-tuning. Fine-tuning is when you take a model, so that usually be a course one. But you take an existing AI model and just get a collection of images you've made, kind of tell the AI that what you do. It's still got the background of all the data in there, but it knows what a tree is, and it knows, even if you've never done a tree, it still doesn't know what a tree is, but everything that comes out from the model after you fine-tune it makes their own style. But to essentially, I think, own the so instead of just doesn't make it still the end, but you make missions more easily. And all the other things is and then there's organizing together, so then it's like collective action. As DMA said last year that freelancers gets together to do collective action after the cartel. Until last year, I think that's what's it's easier actually before Brexit. It actually, yeah. I think, as you said. So I just read something that the CMA said last year. So yeah, that's kind of maybe it's sad. And then thematic things that maybe artists do. There's sort of creating licensing, and also saying this work is to be master things, only creative collectives. AI. I think that's the thing. You're not excluded from using AI. Fighting against get your rights as a digital creator doesn't mean you have therefore never. It's got to do something. Okay, so yeah, that's sort of the end of my talk, and I just wanted to put in a slide to say I work for Business Wales, and we give advice to businesses in Wales, of advisors that fine tuning, digitalization. I do digital with digital, and we also do mentoring. Excellent. We've got time for a few questions. I'm sure. It's all right. I'd like to start a question. So I want to join in on this. I really want to put it to the last spot from Steffan, David, and John. Returns are not very good for the artists. Do you think there are reforms which you'd like to see, as well as legislation or we do need to some sort of to become legal. Yeah, we should. That's obviously on the vision side, but there's still the recording side, isn't
Well, I think there needs to be a and alongside that, I think I think, if I down to that, I think some composers and some performers are doing very well. I know that what came out of the report was I suppose, speaking as a performer and a composer, and I wear my PRS hat, I'm talking about composers and composers, but I mean, I think it's true to say that very often those in the music industry and record is the fact that very often they're investing in performers and in composers. And in the old days, of course, that advanced. These days, there's less advances, but probably. And I think some of that gets swallowed up as well. But I wouldn't mention one way or the other. But I think certainly on the composition side, us he distributed $1 billion for the first time to growth industry. So it's not all bad news. I mean, obviously what you've said about, how good is the data, etc., is case, as well as, the majors, I think, should direct with, Google as well. Whereas collectively, this, we know they just get paid more in rights. Than me as an artist going to Strughead or knows. I know the answer to that. So there are always going to be times when the big players can get a better deal than players. And I think it's any different to when it was labels putting out fine. I haven't got an answer though to how, but I mean, in terms of knowing exactly all the data uses is going to be good, because generally the more data you've got, chance individual has of doing it all themselves and bypassing record. Which some do. Which a lot do. Yeah, I mean, some do. Most of them of their merchandising or whatever it is, or their. Yeah. I mean, live performance and merchandising, if you're a metal band, that is the income. Well, streaming as well. But basically, that's how they make their income, and then the record labels are probably sticking in streaming rights. Of course, record labels have been trying to do deals which take a percentage of the merch as well. Yes. So again, having a good public lawyer is probably the best advice I could give. Yeah, but it only makes you money for a month and a year. Quite sleepy, they said. You listen to it every day. It's a drug. And how about a young undergraduate at the university nowadays starting something like art rock? Strangely enough, when I know that's what I've done. We have to wait for in terms of downloads, I think I was there. Aggressively actually get any streaming, sorry, downloads actually compared well to others.
down on one chapter, but the same as my one chapter. It's probably if you release the content of the Bible, I wasn't. oh no, yeah, and it's yours for the next word. So, yeah, exactly. It's a that's fine enough. Very well for them. Yes, where I come from, the festival started, yeah. I think they're not too people in my yes, they certainly do sell people. I'm very concerned. Yes. Any other questions? Got our expert from the intellectual property office here. Yeah. There's one noise. There's one copyright. No, there's an expression of individual creativity. You've always spotted wins one of them, and this is not one of Spotify's either. That's had 30 years. And by all accounts, has been paid, so £3,000. What a win. Yeah. Yeah, well, claiming the ownership of the words. yeah, but that's the thing. The money online is mostly in the recording rights, so you're the artist. Yeah, yeah. But But less time. Still enough time to make a Oh yeah, 70 years. That's fine. Yeah, that's absolutely. Unless you clip it. Well, well, I'd like to congratulate Wendy and together. Great program. I'd like to thank all the speakers. I really learned a lot. I perhaps didn't pick up everything, but I did pick up a lot. A lot. That's the mission. This is, I think, been our most successful World Intellectual Property Day since we started in 2019. As I say, Gwenthil, I owe you a great debt of gratitude for putting it all together. Thank not just the speakers, but you for coming and contributing to today's discussion. Very much. Thank you. Thank you. Diolch yn fawr iawn.